c'est pas trop mal tout ça. C'est mignon tout plein. Bon allez, on va arrêter de filmer et de rester en extase devant. On va installer un peu le matériel parce que s'il y a des éclairs qui tombent, ce serait dommage de les rater. J'ai mis un gros coup dans le trépied, c'est pas pro ça. Ah, oh non, les premières gouttes elles arrivent. Oups, ça arrive bien en plus. Merde. Ça c'est pas waterproof. Ah, j'arrive pas à parler, c'est pas waterproof. La cellule non plus. Soirée de rêve, comme on n'en vit pas souvent. Quelle journée incroyable! On a commencé sous un soleil de plomb, à suer des litres d'eau comme pas possible. On a fini par se retrouver dans le département du Pas-de-Calais, pour essayer de se mettre à l'avant d'un énorme système orageux massif comme rarement j'ai vu, avec un arcus terrible à l'avant, un rideau de précipitations noires opaques à l'intérieur. On a fini par se mettre à l'abri sous une station-service pour échapper au plus dur. Il y avait un bombardement d'impacts de foudre positifs, en veux-tu, en voilà.
des boulets de canon à réveiller les morts, j'ai jamais eu autant d'impact positif en un aussi court laps de temps. Ça mitraillait tout autour du mésocyclone, en fait, tout autour de la zone de rotation et c'était un gavage en bonne et due forme.